Talatak putiang di hulu, di bawah gumpalan kayu. Bamulo rundiang nan dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo baso basi, katigo siriah pinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik jo muluik manih, tapakai jo budi baiak, muluik manih talempong kato, budi baiak tali pikatan, panghubuang tali silaturahmi, pamuncak di limo puluah manjadi kapalo banso, iyo carano urang namokan. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah. Banyak nan puluah ampek, indak carano bukan kapalang, talakak di tangah-tangah, di lingkungan urang nan rapek. Bacincin parmato tigo, sasuai di jari kalimonyo, dipakai anak nan jolong gadang. Batandiang bunyi carano, barisi siriah salangkoknyo, bapak nan datang. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Kapua siriah, gatoklah pinang, gilianglah rokok pamenan tangan. Kepada para undangan dan bapak yang terhormat, kami persilakan untuk mancabiak siriah dan mangapuih dan manggatok pinang. Dan para tamu kami persilakan ke tempat yang telah kami sediakan.